lambing gangannya walu iwak karing acan bapaling launya harum tak bawa ke masjid kada tak ingat disengot tak kait jambul kukus di warung saka makan papuyuk wan iwak saluang bahkan kenyangan bapuga-puga liyo bapak dah puasa hari ini lucu lepus rokok di jamban sambil maharam warung sakadung jadi langganan tunai puasa di mukawan Pak Ampihan dagung urang baladuman di wayah sembahyang dulak takajut nini gegeran kantut abatal sembahyang jauh banang karena ini mengganggu banang sembahyang jaharun ini ngapain kena ada masih kan umat kalung nyonya nih kucing barungkup ai di palataran jujur puasa kada basa singgungan ketalung puluh atau 29 pasar wadah saban bulan Ramadan orang